Hoi nora e tiwi, kua tū hono mai tētahi o ngā māngai o te marae o Marokopa, Patrick Maikuku. Tēnā rā koe, Patrick. Kia ora, Scotty. Hei Kia ora, ngā mihi nui ki a koe. Tēnā koe. Hei tā, Clearwater, no te tau 2000 i whakai atu ai koutou o te marae o Marokopa ki tēnei kaupapa. Hea tō whakautu ki tēnā? E tērā wā e kororona ke rātou mō damn care, te ngā kororo o tērā wā. Ka hoki rātou ki te kororo nā ko whini nani ngā kororo mō te pipe. E hari ni ngā wai mō tā rātou mai. Are tino whakaai mātou i tērā wā, pirangana mātou o ngā kaumātua i mua me kororo tia tini take, nā, ka whakaia tia tini mai. Taku moia are whakaia rātou i tērā wā. Te mea, e te o rātou ko me ki te mamai, i roto i hau, i roto te hinga ngaro. Scotty, kia ora. Ka no hia e koutou te whenua, Patrick? Koro ki a rātou, aroha mai, te mea, pianga mātou mahi tonu te mahi, wahitia tō tātou kohatu. Tō mātou pirangi nā rātou te haere ki te pautes o era mahi nā rātou no te rā whakaaro. Kia ora, Patrick. Patrick Maikuku, māngai o te marae o Marokopa e mihi ana mātou ki a koe. Kia ora, sorry.